tira. Come fa a eser fora gioco? Se la fa prima. Tre contro uno. Dai, caro, gioca, Nero. Dove va? Finìo el campo. Che combinato? Fallo, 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 fallo in masa là. Termina la prima. Il numero 15, Matteo Trevisan.